Цӕгат Ирыстоны полицейӕгтӕ рабӕрӕг кодтой тыхджын хостӕ нӕзакъонӕй чи уӕй кодта, ахӕм къорд. Знаггадгӕнджытӕм ссардтой трамадолы 130 таблеткӕйы. Наркотикты нӕзакъон зилдух ма руадзыны тыххӕй барадхъахъхъӕнджытӕ сарӕзтой оперативон сгарӕн мадзӕлттӕ. Сбӕрӕг кодтой, раздӕр ахст чи уыд, уыцы 23 ӕмӕ 27-аздзыд цӕрджыты нӕмттӕ. Ӕмӕ архайдӕй бавдӕлдысты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парахат кодтой трамадолы хос. Басгӕрсты рӕстӕг закъонхалджытӕм ссардтой героин дӕр. Уый сӕ хъуыд хи пайдайӕн. Знаггадгӕнджыты къорды сӕргъы уыд 27-аздзыд нӕлгоймаг. Уый кодта ӕхцайы трамадол ӕлхӕныны куыст. Уголовон кодексы 228 уац ӕнӕзакъонӕй наркотикон буаргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй фыстмӕ гӕсгӕ закъонхалджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны ныр фӕбадой дыууын азы онг. Было установлено, что оплата Барадхъахъхъӕнджытӕ куыд рабӕрӕг кодтой, афтӕмӕй закъонхалджытӕй трамадол ӕлхӕдтой электрон фӕрӕзты руаджы. Ӕхца ӕрвыстой къорды разамонджы электрон ӕхца ӕвӕрынмӕ. Цы ӕфтиӕгтӕ сӕм сӕмбырд, уымӕй-иу ӕлхӕдтой ӕндӕр ӕвзӕр буаргъӕдтӕ. Уыдон дӕр стӕй фӕнд кодтой адӕмӕн уӕй кӕнын, уӕдӕ дзы сӕхӕдӕг дӕр хъӕстӕ кодтой.